Чрезвычайлӑ лару-тӑру тытӑмӗнче тӑрӑшакансем кунсерен кашниех паттӑрлӑ ӗҫ тӑваҫҫӗ. Вӗсем ҫинчен халӑха каласа парас тӗллевпе Раҫҫейре улттӑмӗш хут «Паттӑрлӑх ҫӑлтӑрӗ» конкурс иртет. Пӗрремӗш тапхӑр республика шайӗнче, иккӗмӗшӗ Атӑлҫи федераци округӗнче, виҫҫӗмӗшӗ Мускавра иртет. Пирӗн ӗҫтешсем Чӑваш наци радиовӗ ҫак сумлӑ конкурсран Чулхуларан ҫӗнтерӳпе таврӑнчӗҫ. Раҫҫей МЧСӗн Чулхулари регион центрӗнче хӑрушсӑрлӑх тата ҫынсене ҫӑлас енӗпе «Паттӑрлӑх ҫӑлтӑрӗ» Раҫҫей фестивалӗ пырать. Кӑҫалхипе вӑл улттӑмӗш хут иртет. Чӑваш наци радиовӗ ӑна пӗрре те сиктермен. Пирӗн Раҫҫейре тӑтӑшах вот «Паттӑрлӑх ҫӑлтӑрӗ» ҫӑлтӑрлӑ ятпа хӑйне евӗрлӗ фестиваль пырать. Кӑҫал вӑл Раҫҫейре улттӑмӗш хут ирттерчӗҫ. Чи малтанах ӑна пӗтӗмлетеҫҫӗ хамӑр республикӑра. Вӑл журналистсем валли кӑна мар, вӑл ҫӑлавҫӑсем пирки те, вӑл пушар хуралӗнче ӗҫлекенсем пирки те. Унта пушар хуралӗнче ӗҫлекен чи лайӑх ӗҫченсене палӑртаҫҫӗ, чи лайӑх ҫӑлавҫӑсене палӑртаҫҫӗ. Ҫав шутра журналистсене те, ҫак ҫӑлавҫӑсем ҫинчен каласа паракан журналистсене те хисеплесе чыслаҫҫӗ. Республикӑри тапхӑрта пирӗн радио пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Паллах, радио кӑна мар, унта телевидени те хутшӑнать, унта хаҫат та хутшӑнать, унта интернет-изданисем те хутшӑнаҫҫӗ тата ытти массӑллӑ информаци хатӗрӗсем те хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак республикӑри тапхӑра ҫӗнтернисем, паллах, хутшӑнма тивӗҫлӗ пулаҫҫӗ хамӑр Атӑлҫи федераллӑ округри конкурса. Унта, шел пулин те, пирӗн радио кӑна кайма тивӗҫлӗ пулчӗ. Радио кайма тивӗҫлӗ пулчӗ те, апла пулин те тӳрех пӗрремӗш вырӑн йышӑнса таврӑнчӗ. Пире чи лайӑх информаци кӑларӑмӗ ятлӑ номинацире пӗрремӗш вырӑншӑн диплом парса чысларӗҫ. «Присягая Родине» портретлӑ интервью жанрӗпе тухакан кӑларӑм кулленех радиоитлекенсене паттӑрсем ҫинчен хыпарлать. Ҫавӑнпа вӑл радиори чи лайӑх информаци кӑларӑмӗ номинацире ҫӗнтернӗ. Журналистикӑра хӑйне евӗрлӗ ҫакнашкал ӑнлав пур. Вот передачӑна валли хӑйне евӗрлӗ паттӑра суйласа илмелле. Паттӑр тупмашкӑн питӗ йывӑр. Енчен те тупрӑн пулсассӑн передача валли, сан передача ӑнӑҫлӑ, программа ӑнӑҫлӑ пулчӗ тесе калама май пур. Мӗншӗн тесен унтан килет эс темӑна уҫса парасси паттӑртан, унтан килет задачӑна хӑв тӗллев патне ҫитесси, сверхтӗллев патне ҫитесси ҫит килет. Паллах, ҫакӑнтан передача пулса тӑрать ӗнтӗ. МЧСра ӗҫлекенсемпе вот пӗрле килӗштерсе ӗҫлемешкӗн мӗншӗн уйрӑмах лайӑх-ха, мӗншӗн тесессӗн унта ӗҫлекен кашни ҫын хӑйне евӗрлӗ паттӑр. Ҫамрӑксем те аслисенчен юласшӑн мар. Вӗсене Олег Иванович хастартарах ҫак конкурссене хутшӑнса телей кайӑкне шыраса пӑхма сунать. Мускавра раштавӑн тӑваттӑмӗшӗнче «Паттӑрлӑх ҫӑлтӑрӗ» конкурс ҫӗнтерӳҫисене палӑртӗҫ. Эпир те Чӑваш Ен наци телевидени ӗҫтешӗмӗрсене ӑнӑҫу сунатпӑр. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков, Республика.